Nyob zoo na, hnub no wb yuav coj nej mus saib dej loj, kuv yuav coj nej saib dej loj. Nyob rau nej teb chaws nag puas los na yom? Nyob peb teb chaws mas nag los hlob tes na, los hlob tas zaj tas zog li na, nim qhov ib nyuag tu zog no tuaj si no xwb. Loj heev li, dej loj heev thiab kuav lawm cov liaj tag na, thiab nws ua rau tej kwj ha no yom tu tag thiab tej ntswg liaj tu tag ces nws tseem los nyab tej liaj thiab no, yuav coj nej mus saib seb li cas na. Nrog kuv mus na, kuv coj nej mus saib lawm cov liaj seb kuav li cas, dej loj tag zog li os. Kuv muaj ib hnab tshuaj rau tod, ntug dej tod tiam sis mas dej loj heev na. Tau peb hnub no kuv tsis tau tuaj ntshe dej tshoob kuv hnab tshuaj li os. Nrog kuv mus na, caum kuv mus na. Cov liaj no ne tseem qis qis xwb na, tab sis mas ntsia no siab heev li os. Thaum tuaj mus de txiv noj no yom ces nws tseem qis qis xwb, tab sis yog no nws siab heev li na. Yuav mus tom no ntag na, mus tom no, mus kom kawg kiag tom no na, tus dej loj nyob tom no ntag. Yuav mus kiag rau pub tom no ces, ub, dej loj tag zog li na. Ub, yuav luag ntog, ntog kuv sab kiag xwb lauj. Dej loj heev na, dej ces tshwm tshwm tom xoj tau ib pliag mam li mus yom. Mam li mus saib yuav mus. Ntuj los nag ces dej nro heev ua, cov tej pas poov nro tag li. Ces heev luaj. Yuav mus ntxhua khaub ncaws na cov pas dej kub. Lub pem no tsis nro them. Ua cas nro tsawv li thiab cas nag los no poov xub kuv qhuav ne. Ub, leej twg muab tso. Tsis saib xwb mas. Kuv cuag li no xwb, tus dej tsis loj thiab na. Tab sis mas dej yeej nrov tsuag los no li os. Nws yeej nrov tsuag los li na. Ces ntawm no ces nws twb muaj ib tug kwj thiab. Tiam sis mas nws tseem phwj kiag qhov no mus tso nrad thiab. Nws tseem phwj kiag qhov no mus tso nrad thiab na. Ces sab nyob kiag rau sab tid ces nws kuj loj ib yam, yog tas dej loj heev tej zaum mus tsis tau na. Cov nplej no ces twb txhawv txhawv na, zes no ces txhawv heev lawm. Twb yuav too li os, tab sis mas ib yam li tias dej loj heev na, nyob ntawm peb ces los nag heev na. Ces dej thiaj li loj tshaj plaws li na, ua rau lawv tej liaj no mas zoo li no tag li na. Twb xav tias kuav ib qho li no xwb na, tseem kuav kiag pub pem tus kwj pem, pem lub tsev pem ko los thiab mas haj yam kuav tag ntau na. Thaum ub mas tus dej yeej los tom no los na, los tom lub tsev xais tom no los, tiam sis mas zaum no dej los ntu tom no los lawm. Kuav tau haib kawg li na. Nag mas los hlob tiag tiag li os. Los tau ob hmo thiab ib hnub na. Tus dej loj tshaj plaws li na. Hnub ib ces ntawm no ces yeej tsis ua pa li no ntawm no na, hnub ib ces tus dej kuj los kiag ntawm qhov no tiam sis nws tsis ua pa na. Nws ua ntxhee ib yam li tias qhov nrad xwb yom, tab sis mas tam sim no ces tus dej kuj mus puag sab tid lawm na. Hnub ib ces tus dej los pem no los xwb na, los ncaj ncaj kiag ntawm qhov ntawm no los rau ntawm no. Tiam sis mas ua hnub no ces nws los puag tid los na. Nws xam maj mus kuav kiag lawv cov liaj tid puas tsuaj tag li os. Ua lawv cov liaj no tu tag ib feem yom, thiab tseem kuav cov liaj tid no nws yeej tsis sawv li os. Cia ob hnub peb hnub seb nws puas sawv xwb na. leej twg los yog tias ua tau ib cim lawm ces yus yeej laj laj tos sim cov noj na yom. Tab sis mas dej xam maj muab puav tag li no. No ces yog ib tug dej me me xwb ntawm no na. Yog ib tug dej me me xwb, tus dej loj ces nws tseem nyob rau puag nrad na, puag nram tsob ntoo nrad na, tus dej loj na. Tsob ntoo ntsa kiag tom no na yom. Tus dej laj muas na yom, ces nws nyob tod na. Ces mus tshuav ces haj yam loj li os. Tiam sis mas kuj tsis muaj sij hawm mus thiab, twb deb thiab ces tsis mus thiab, los los nag thiab tsis mus na.